maikai subscriber gain ka·genchim, chong·motin maikai subscriber man·genchim, 1000 subscriber maikai ta·rake man·genchim, iani kosako ia video-o anga agana gita sienga. Ia video-ko chu·gimik nibo unode ma·sina gita man·aigen. Hai ripengrang, ia minggipin video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga kal·onga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Angni bimungan Greenison Marak ong·a. Uni gimin somoi loss ka·gija, let's start. Da·alo anga mingbonga tips-ko na·songna anga mesokatgen. Je mingbonga tips-ko, chong·motin tricks-ko na·song follow ka·genchim ong·ode, bang·gija sal aro somoirangni gisepon na·songo 1000 subscriber-ko na·song complete ka·na gita man·gen. Angni agana gita ia mingbonga tips-ko na·song follow ka·genchim ong·ode. Skanggipa tricks-ara nang·ni channel-ko, bang·a manderangni YouTube channel-ko anga nika. Mitamrang video-rang dakpile upload ka·enga indiba maiakana channel-ko customize ka·ja. Uni gimin skanggipa tips-de na·song channel-ko customize ka·chengbo skangmo. Channel-ko customize ka·jaode maiakana manderang nigiparang jerakeba nang·ni video-ko nijachina maina skanggipade channel-ko nia. Uni gimin customize ka·jagenchimode channel-ko barigipa dake nikamo. Uni gimin standard ong·atnade customize ka·na gita nanga. Maikai na·songni channel-ko customize ka·na gita nangachim, iani gimin anga video tariaha. Na·song customize ka·kujagenchim ong·ode nang·ni channel-ko, uni gimin maikai ka·gen inemna chanchigenchimode anga bon·kamao end screen-o na·songna on·atgen video-ko, ua video-ko nina gita man·gen maikai na·songara customize ka·gen. Uni gimin skanggipa tips-de angade na·simangna mol·molna gita kusi ong·bea, jemangan channel customize ka·kujachim na·simang channel-ko skanggipa customize ka·e ra·chengbomo. Skanggipa tips-de channel customize ka·anichiba standard dake nang·ni channel-ko nikgen, uchiba subscriber-rang na·song gain ka·na gita man·gen. Ian skanggipa tricks ong·aha. Gnigipa tricks-de channel logo and banner mo. Chong·motin logo, channel logo-koba bilongen an·chingna gamchatane, channel logo-ba bilongen gamchata. Uni gimin na·simango angade request ka·na gita namnikbea, na·simang channel logo-ko tarijagenchim ong·ode ba channel banner-ko tarijagenchim ong·ode, na·song channel banner-koba aro uandake channel logo-koba minggnikon taribo. YouTube channel banner maikai tarigenchim, iani giminba anga video tariaha, anga end screen on·atgen, ukoba na·song nina gita man·gen, na·song channel banner tarina gita changjagenchimode. Uni gimin channel banner aro logo ia minggniko taribo. Iachiba na·a subscriber gain ka·na gita man·gen. Chong·motin mairike iachira na·ara logo-chira mairike na·ara subscriber gain ka·na gita man·genna? Chong·motin na·a badiaba video-rangode comment ka·genbamo. Comment ka·anio nang·ni logo-ko niken ma·sigen, o, iade YouTube channel-ni logo-sa. Uni gimin namnikgiparangde ua logo-ko nikon click ka·emna nang·ni channel-ko subscribe ka·genmo. Gittamgipa tips-ara angni experience-onide, gittamgipa tips-de subscriber gain ka·ani tricks-ara thumbnail mo. Thumbnail ong·a. Chong·motin nang·ni video-o na·a thumbnail name tarijagenchim ong·ode manderang maming saloba ua video-ko click-in ka·jawa. Mo, audience na·a ra·bana gita sikgenchim ong·ode nang·ni thumbnail-ko na·a ga·suen tarina gita nanggen. Jerakode manderang nikon ua thumbnail-o jerakode click ka·na sikna gita ba click ka·na gita. Nang·ni thumbnail-o click ka·osa manderang re·bagenba mo nang·ni video-ona. Uni gimin thumbnail-koba na·song jemangan na·song YouTube channel gital kuliengachim ba na·song kuliaha, video-rangko upload ka·enga, uni gimin thumbnail-o dakpile somoi on·bo na·song. Man·a dipatemo. Thumbnail-o komibaba minit 20 ba 10 uanakerang na·song somoi on·bone. Thumbnail-o somoi on·bo. Ian gittamgipa tricks ong·aha mo. Brigipade regular video upload ka·ani. Na·a baditana kingking YouTube-o regular video-ko upload ka·gen, inditanan na·a subscriber gain ka·na gita man·gen. Na·a salo minggni, minggittam baditana man·amo. Video upload ka·bo badita man·a inditan na·a video upload ka·bo, unode na·a subscriber gain ka·na gita man·aigen. Ia tricks-ko na·a dake nibo, uno man·ama man·jama, uni ja·mano angni ia video comment ka·bomo. Na·a regular video-ko upload ka·bo. Regular inemna aganengon, salantin video upload ka·na nanga dake ong·ja. Regular-ni miksonganide na·a jasao ge·sa video-ko upload ka·genchim ong·ode, jasao ge·sa ge·sa dake ka·na gita nanggen. Ba na·a jasao minggni video-ko upload ka·genchim ong·ode minggni. Ba antio na·a mingsa dakemna ka·genchim ong·ode, video mingsa dake upload ka·genchim ong·ode, antio mingsa dake video on·na gita nanggen. Ba antio na·a minggittam dake video-ko on·genchim ong·ode, antio na·a minggittam dake video-ko upload ka·bo. Ba salantin na·a ge·sa ge·sa video-ko on·na gita sikgenchim ong·ode, salantin regular na·a video upload ka·bo. Ukosa regular inemna aganengon, uasa regular ong·amo. Regular inemna aganengon salanti video upload ka·na nanga dake ong·ja. Indiba na·a baditana upload ka·a. Jasao mingsa dake ka·genchim ong·ode mingsa, antio minggni dake ka·genchim ong·ode minggni dakemna uasa regular ong·a. Uni gimin na·a badita man·a YouTube-o regular kamko ka·bo, unode nang·ni subscriber bilongen ta·rakgenmo. Uni gimin regular YouTube-ode kam ka·bo. Ian brigipa tricks ong·achimmo. Uni gimin regular na·a video upload ka·bone. Badita man·a regular ka·bo, unode na·a subscriber bikin ta·raken man·aigenmo. Ia dongachim angni tricks. Mingbonga reon ga·sugipa. Bon·kamgipa ong·engjok ianmo, bongagipan. Tode nibo bongagipade nang·ni content. Na·ara mandena baditana kingking information-ko on·enga. Na·ara mandena baditana kingking skianiko on·enga. Iaba ong·amo. Unosa manderangara subscribe ka·a. Nang·ni video-ko jensa lo click ka·gen. Click ka·ani ja·mano nang·ni video-on maming orton dongjaode, saksa sakgipinna maming skianin dongjaode, saksa sakgipinna maming entertainment-kon na·a on·na gita man·jagenchimode mo, jerakgipa category-ba na·a ong·jamaina mo. Jerakgipa category-ni channel-ba ong·jamaina. Na·a saksa sakgipin maikobade provide ka·na gita nanggen. Maiba skiani, maiba ka·dingatani, uandake dingtang dingtang maiba information-rangko na·a on·gipa ong·na gita nanggen. Uni gimin nang·ni content-on, nang·ni video-on mamingba dom dongjagenchimode, maming gamchatani dongjagenchimode sawa nigen. Uni gimin nang·ni video maiba na·a skianiko, gitalgipa skianiko, maiba gitalgipa nikataniko manderangna na·a on·na gita nanggen. Unosa nang·ni channel-o manderang re·bagen aro subscribe-ba ka·gen. Subscribe ka·gijan re·angjawa nang·ni channel-oni. Nang·ni channel-o na·a namgipa information-ko saksa sakgipinna knowledge-ko on·genchim ong·ode, ba na·a saksa sakgipinna namgipa knowledge-ko na·a on·genchim ong·ode, subscribe ka·gijan re·angjawa. Subscribe ka·en re·anggen mo. Uandake nang·ni channel-o ia mingbongako da·alo na·a apply ka·e nibo, nang·ni channel-o bang·gija sal aro somoirango nang·ni 1000 subscriber complete ong·gen. Uni gimin da·alo mingbonga aganaha aro una agriba donga. Uni gimin part 2, part 3 dake anga video tariatna gita am·enga. Ia subscriber gain ka·ani da·alo anga mingbonga tricks-ko na·songna aganaha. Iako follow ka·e nibo, uko ja·rike nibo, subscriber man·ama man·ja nibo mo. Uni gimin anga ka·donga ia video-ko na·song namnikenggenok, namnikengchimode like ka·na gualnabe. Aro na·a gital mande ong·engchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, subscribe ka·ani ja·mano bell icon-koba sikdepbo, jekode angni gital video upload ka·an notification-ko man·sona gita. Aro na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode ia channel baksa dongbo. Iano dingtang dingtang YouTube-ni related ong·gipa video-ko man·sona gita. Uni gimin sakantikon mitela and bye bye.